Kyivde yılbaş tılsımcısınıñ poçta iqametgâhı işlep başladı. İstegenler sıcaq tilekler ile mektüplerni Hreşçatik soqağında yerleşken Glavpoçtamt binasına kelip, yollay bilecek. Poçtanıñ bayram bölüginiñ bergen hızmetlerinen bizim mühbirlerimiz tanış oldı. Yılbaş poçta bölügini virtuoz pianinocı Yevgen Hmara aça. Mücizeler bar. Ayatımda onlarca, belki de, yüzlerce mücize olğan edi. Er biriñizniñ ayatında mücizelerniñ olması tileyim. Yılbaş poçta bölüginde mektüplerni adresler boyunca yollamağa vade eteler. Yılbaş poçta bölüginde mektüplerni adresler boyunca yollamağa vade eteler. Tek bu sene bölük sevimli qaramanlarğa yollanğan mektüplerni qabul etecek, Aziz Mikola, Ayaz dede, Santa Klausqa. Ve mektüpni yollanğan er kes yılbaş tılsımcımızdan cevap alır. Yılbaş poçta ikmetgâhı birdir ve onıñ içün biz mahsus sıfatlarnı azırladıq. Mahsus yılbaş poçta müirini. Bugün qullanuvğa çıqa ve yanvarniñ on üçüne qadar keçerli olacaq. Onı söndürmege teklif etem. Mında poçta ikmetgâhınıñ saibinen foto çıqarmağa mümkün, yılbaş tılsımcısı ile, ve foto varaqasını elde etmek. Men varaqa ve mektüpni Ayaz dede ya da Santa Klausqa, ya da Aziz Mıkolağa yollamağa isteyim ve, ve, ğaliba, soylarıma baht ve seadet tilegim ile. Böyle acayip varaqanı bir qaç insanğa yollaycam, baht, sevgi ve sağlıq tileycek olam. Bunıñ ile poçtanıñ bayram bölüginde er kes tılsımcı ola bile, balalar yurtlarından birini mecmuağa abune etmek yolunen. Zi svâto!